Tá náte th báir feicsim héile le hí chlánógáil maiall an síoseacht atá ag mo chu gasar agus an gasúil tá sa gceantar. Tá chlád a chacob, tá áige, tá neart le díana hartta seo. Feicim an túthá sim ag tuismóirí inis ina go gasúr. Tá aclaíocht tasaí acup, tá pell agat, feicim san is na thul á chomáile na ríomh. Tá sé ciún ach tá sé andeas go deo. Feicrim go bhfuil rud a cíns faoin gceantar seo, go bhfuil daoine an réithú seán, agus ní mar á gceantar chamas se bháin. Tá sé seo ála feicirstom fud Chonamara agus go dtíhann stohís na Gaeltachtaí eile freisin. Tá rions go chud cóileacaithe a gabhfuir sa G-Tech hir a gár na freisin, agus is ionintach I deise sin tá cuasaí technoliaachta teacaí chun cín an erid le blianta bheith an nós agus tugann sé deisnaí bretha go dhaoine tá si ná níos mó amstaí a cha lena gláán Somália tróna. Níor bhfuil me haon I dtíobh gur chaáil go dtíon chathir, Tá heappa gur choúir am seo áit breid sochar, síomnas agat an seo. Tá síos agat, ná mar ára díana seo, tá na gasranna díana, tá takeíocht an ó mhaintir. Níor éire me gur rám imimecht ó náte bhád. Fí láthir tá sé rásásta. Is dó hir dús nach se chuhéasca sin an cinine ó bhhainhain in seo Somália nó ar cheartm bheith fantaáil san Astráil. Bhí sam go se nánham a bheith Somália lá bracíns. Ní romid go fanacht an go búin, ní se sin sa bláin I riamh. Ag dtíar an léist is dóilm goil se táhachtach go níisteach tú le de chraig go trostad as an mothúchan sin a bheith tíiste inat. Catúrála tain go neibbreo chun thuirtamach. Tar Abhaile, tar an seo, chur fút an seo, bí ag obair an seo, chuig do chláán an seo. Tá muid ag fanacht leat.